I dywys fi'n ôl daeth gwyntoedd tegu tywys i'n ôl ac ar fy nhafod mae gweddillion hyn benillion fi'n gwrthod cadw draw mae nhw'n crafu o'r balon waith bynnag pa beth y ddawaith bynnag pa rhywun byth y ddaw dod mi ddau ddawr i hel atgofion a'r anghofio'r y byd hwf bai a trafodau bydd yna holl yng nghalon a dafladlon a tra